Yohane wolo ni ji enyɔ, yitso 1, klɛŋklɛŋ kukuji etɛ. Ŋamɔ. Onukpa lɛ ŋma yaha awula ni ahala lɛ kɛ ebii lɛ, mɛi ni misumɔɔ yɛ anɔkwale mli lɛ, ni jeee mi kome kɛkɛ, shi mɛi fɛɛ hu ni le anɔkwale lɛ yɛ anɔkwale lɛ ni hiɔ wɔmli, ni ekɛ wɔ aaahi shi kɛaatee naanɔ lɛ hewɔ. Duromɔ, mɔbɔnalɛ kɛ hejɔlɛ ni jɛ Tsɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛ Nuŋtsɔ Yesu Kristo, Tsɛ lɛ Bi lɛ dɛŋ lɛ kɛ nyɛ ahi shi yɛ anɔkwale suɔmɔ mli. Kɛjɛ kuku ni ji 4 kɛyashi 11. Anɔkwale kɛ suɔmɔ. Mina miishɛɛ babaoo akɛ mina obii lɛ ateŋ mɛi komɛi nyiɛ yɛ anɔkwale lɛ mli, tamɔ bɔ ni Tsɛ lɛ wo wɔ kita lɛ. Ni agbɛnɛ miikpa bo fai, awula, jeee akɛ belɛ miiŋma bo kita hee ko, shi moŋ nɔ ni wɔyɔɔ kɛjɛ shishijee lɛ, akɛ wɔsumɔsumɔɔ wɔhe. Ni suɔmɔ lɛ ji akɛ wɔnyiɛ yɛ ekitai lɛ anaa. Kita lɛ ji akɛ, bɔ ni nyɛnu kɛjɛ shishijee lɛ, nyɛba nyɛjeŋ nakai. Ejaakɛ shishiulɔi pii eba je lɛ mli, mɛi ni ejajeee akɛ Yesu Kristo eba yɛ heloo mli. Mɔ nɛɛ ji shishiulɔ lɛ kɛ Kristo henyɛlɔ lɛ. Nyɛkwɛa nyɛhe jogbaŋŋ koni nyɛkalaaje nii ni nyɛkɛ nitsumɔ ena lɛ, shi moŋ nyɛna nyɔmɔwoo mɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni tekeɔ Kristo tsɔɔmɔ lɛ ni ehiii mli lɛ, ebɛ Nyɔŋmɔ. Mɔ ni hiɔ Kristo tsɔɔmɔ lɛ mli lɛ, eyɛ Tsɛ lɛ kɛ Bi lɛ. Kɛ mɔ ko ba nyɛŋɔɔ ni ehiɛɛɛ nɛkɛ tsɔɔmɔ nɛɛ lɛ, nyɛkaherea lɛ kɛbaa nyɛwe, ni nyɛkafalaa lɛ tete. Ejaakɛ mɔ ni fala lɛ lɛ, ekɛ lɛ feɔ ekome yɛ enitsumɔi fɔji lɛ amli. Kuku ni ji 12 kɛ 13. Naagbee wiemɔi. Kulɛ miyɛ nibii pii ni maŋma nyɛ, shi misumɔɔɔ akɛ mikɛ wolo kɛ blɛgi ŋmaa, shi moŋ mihiɛ ka nɔ akɛ maba nyɛŋɔɔ, ni mikɛ nyɛ abawie hiɛ kɛ hiɛ, koni wɔmiishɛɛ lɛ ayi obɔ. Onyɛmi yoo ni ahala lɛ lɛ bii lɛ miibi bo. Haleluya. Yohane wolo ni ji etɛ, yitso 1, klɛŋklɛŋ kukuji ejwɛ. Ŋamɔ. Onukpa lɛ ŋma yaha suɔlɔ Gaio, mɔ ni misumɔɔ yɛ anɔkwale mli lɛ. Suɔlɔ, miikpa fai akɛ oshwere yɛ nibii fɛɛ mli ni ohi hewalɛ, tamɔ bɔ ni osusuma shwereɔ lɛ. Ejaakɛ mina miishɛɛ babaoo beni nyɛmimɛi komɛi ba ni amɛbaye onɔkwale lɛ he odase, bɔ ni onyiɛɔ yɛ anɔkwale lɛ mli lɛ. Mibɛ miishɛɛ ko ni da fe enɛ, akɛ manu akɛ mibii lɛ nyiɛɔ yɛ anɔkwale lɛ mli lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 5 kɛyashi 8. Gaio, suɔlɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni otsuɔ ohaa nyɛmimɛi lɛ, anɔkwale mli ofeɔ yɛ, tsɛbelɛ gbɔi ji amɛ. Amɛbaye osuɔmɔ lɛ he odase yɛ asafo lɛ hiɛ. Ni kɛ oowo amɛ gbɛ bɔ ni sa yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ, oofee jogbaŋŋ. Ejaakɛ Kristo gbɛi lɛ hewɔ amɛtee, ni amɛheee nɔ ko yɛ jeŋmajiaŋbii lɛ adɛŋ. No hewɔ lɛ, esa akɛ wɔhereɔ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ atuu, koni wɔtsɔmɔ anɔkwale lɛ he nanemɛi nitsulɔi. Kɛjɛ kuku ni ji 9 kɛyashi 12. Diotrefe kɛ Demetrio. Miŋma wolo ko mimaje asafo lɛ, shi Diotrefe, mɔ ni taoɔ amɛnɔ onukpa aye lɛ, hereee wɔ. No hewɔ lɛ, kɛ miba lɛ, maha nyɛle enifɔji anii ni efeɔ lɛ, bɔ ni ewieɔ wɔhe wiemɔi fɔji lɛ. Ni enɛɛmɛi tete hu faaa haaa lɛ, shi moŋ lɛ diɛŋtsɛ ehereee nyɛmimɛi lɛ, ni asaŋ mɛi ni sumɔɔ akɛ amɛaafee nakai lɛ, etsiɔ amɛ gbɛ, ni eshwieɔ amɛ kɛjɛɔ asafo lɛ mli. Suɔlɔ, kaakase nɔ ni ji efɔŋ, shi kasemɔ nɔ ni ji ekpakpa moŋ. Mɔ ni feɔ ekpakpa lɛ, ejɛ Nyɔŋmɔ mli; mɔ ni feɔ efɔŋ lɛ, enako Nyɔŋmɔ. Demetrio lɛ, mɛi fɛɛ miiye ehe odase, ni anɔkwale diɛŋtsɛ miiye ehe odase, ni wɔ hu wɔmiiye ehe odase, ni ole akɛ wɔdase lɛ anɔkwa ni. Kɛjɛ kuku ni ji 13 kɛyashi naagbee. naagbee ŋamɔi. Kulɛ miyɛ nibii pii ni maŋma bo, shi misumɔɔɔ akɛ mikɛ blɛgi kɛ niŋmaatso ŋmaa bo. Shi moŋ mihiɛ kã nɔ akɛ eshwɛ fioo kɛkɛ ni mana bo, ni wɔwie hiɛ kɛ hiɛ. Hejɔlɛ aha bo. Wɔshieŋtsɛmɛi lɛ miibi bo. Tsɛ wɔshieŋtsɛmɛi lɛ agbɛi ekome ekome ni oŋa amɛ. Hallelujah.